kau tamuak, jan lacam muko kau tamuak ni. Di aia angak, aia putiah angak. Ini bibia kalau lah sariawan, lah salah gala-galu. Kayo ini. Apo ngak salah? Kau kado jo buah makan. Lah angak, biaso muncuang bibia ko lah angak. Nah, kalau sendiri ni kayo mah, makuanta kayo kedutu mah, bau bak. Ya? Apo je salah lalu ini makan salah. Minum aia lah salah. Ha, malah kito kedutu mah, kito bau bak. Iyo, apo lah mau si dutu? Ami ni apo ngaku lah salah galu. Ah, iyo. Kau tamuak kulunyo. Ah, deh. Ha, ado ngimuak. Lah salah kau pandengo, kayo ini, ni telingo lah keliru, bibia, ini bibia pulo lah keliru. Bulu, kau tamuak bulu, kau tamuak jangan pedeh. Ha, mini mah lah kito bau bak gelah mah, kito kedutu mah, makayo bau bak. Kalau gulai sendok ini rasonyo. Ini iko nak munuah kau kalau sendok ini. Kayo itu lah salalu ka mado, nak munuah kayo kanado lah kau sendok itu. Di banyak guno kayo. Itu cagi gawe lah talanta, kalau kayo apo cagi, ha, uhan nak ngelas. Tak ado pulo uhan itu bagai. Ha. Kanado lah kau sendok itu. Yo apo sendok ini? Nasai angak, gulai angak, lasu marica baguden. Iyo, itu, itu dikarano kayo itu lah panyakik sariawan namu. Itu mah ku ngato si kayo mah lah kito baubak. Apo je? Minum aia lah salah, lah salah. Mah kito baubak. Kayo itu bibia, kayo itu lah sakat. Lah sakat pulo. Ha, lah sariawan, minum aia lah angak je kayo. Anu, baubak. Ki dutu. Nah, aku mantap kena kelakar. Nah, hangak, lalu ni kena. Ini hangak, ini hangak. Ini umur tu. Iyo, ini nyo, sini ka dian. Oh, ini umur tu. Boleh kayo baubak, kayo basuntik. Ayo. Iyo, ini untuk baubak ubo. Iyo, ini pasal ubo. Kayo ni baubak ubo, Tek? Iyo, baubak ubo. Iyo, ini baubak ubo, nyata. Iyo, tidak apa, kawan. Yo, dapek daripado nyata sakik pinggang. Ini duduk lah, duduk lah. Apo sakik kau itu? Sakik galo, Tan. Alah, entah. Tidak lamo ni, ha, ni duduk ni. Sudah, saba. Banyak basaba. Kaman lah lamo, kaman dah lamo. Iyo. Dah kayo putih pun, dah langsung. Anu, langsung lah, kami dah lamo kawan nunggu. Nyak, kan? Iyo, tapi mudo. Iyo, antri, Tan. Antri. Apo je ni? Bukan ini lah lamo ko nanti. Ji, ha, jadi kito antri. Apo tu antri? Antri itu namanya giliran. Iyo, ini lah dipanggia. Oh, iyo. Indak ado suntik, ni lagi. Ih, namo baubak, lah tetap basuntik. Ah, kau suntik takum aku. Eh, kalau dunia ni mak kayo sihat. Aku kalau ibu lain tahu indak aku takum. Kalau basuntik takum aku. Tidak. Oh, nyantan gaul ya? Apo itu, ngapentan kayo sihat. Ayo. Ah, silakan masuk nyantan gaul. Ah, silakan berbaring di sini. Ya, biar kita periksa. Ah, nyantan gaul ya, silakan berbaring. Kita periksa dulu. Apa penyakitnya ya? Ah. Mano aku duduk ini? Ah, jantuang oke sehat, Tan. Ah, sehat kaduo-duo, paru-paru oke sehat. Ah, paham ke sehat, denyut jantung ke sehat ta. Ah, normal, kayo ini nyo ado panyakik kayo ini ta. Ah, ado nyo ado panyakik. Ah, ini tungkak ke ta. Tensi rendah, tensi tungkak ke ni. Iduh, eh, disuntiknyo kau, iduh. Basuntik kayo dulu, ya. Apo je ko? Basuntik dulu. Suntik dulu ya, Tan, ya. Biar sehat. Aduh, saya kira tadi harimau. Rupanya gambar tempelan sama celana jantan ini. Bikin saya terkejut bae ini.